Wel, mae canodd o bobl wedi troi mas yma i'r rali yn Sir Gareddi. A mae chi fach am pwysig fyny nawr oherwydd gŵr Eirios Thomas, sef trefnydd ysid o fi, Jim. Siwr i chi, Jim, chi'n mwynhau yma? Iawn, diolch. O, mae'n ddwrnod arbennig. Yn diwy. Mae'n ddwrnod ar yr ochr ni, popeth i gyd. A mae'r rali weld yn mynd, ond mae rhai gweud yn eithriadol o dda. Mae ti chi eisiau wedi bod yn ofnadw fi sy'n ystod o'r wythnosau diwetha yma, so mae gyda'r holl baratoadau ti yn gat y diwrnod yma heddi. O ni, mae'n gallu bod, ond ar ôl gweud hynny, mewn waith pleserus, mae Eirios yn mwynhau gwaith, a gweud yn onest, oedd o bod yn waith gallu bod yn galed. Ond mewn waith, trwy'r rwyddi fi'n gwybod, ond yr wythnos hyn yw'r wythnos fishing, dde. A bys i'n aelod yn unan, trwyddo'r gysylltiadau gwahanol gweithgareddau, a fel ni. Felly, mae'n ffordd o gadw mewn efo'r ffermwyr ifanc, a fi'n gallu rhoi nôl lawr i aelodau fynca, ffordd i nhw, siargoeddus, barnu soc ac yn y blaen, a rhywbeth fi yn mwynhau. Mae hwnna'n dod o tipyn o bleser i chi fydden ni'n meddwl. Ydy, a mae'r plant wedyn ni, maen nhw'n awr yn aelodau, a cael tipyn o llwyddiant, yn gwneud y gwir. Dim bob tro ynddo fe, ond maen nhw'n mwynhau gysadlu. Ie. Pa fath o bethau fyddwch chi wrth eich bodd yn mynd rownd i'w gweld pam chi'n dod i ddyrno'r rali fel hyn? O, mae siwr gymaint o weithgareddau. Mae'r safon mor uchel. Mae hyd yn oed gosod y blodau. Dim o fi'n... Chi'n arbenigwr hynny, Jim? Dim o gwbl, ond mae'n rhaid gweud. Mae'r safon a'r coginio. Dwi ddim yn coginio'n dda iawn yn unan, ond dwi'n rhaid bwyta fe. Ond mae'r rhaid gweud. Mae'r safon yn uchel dros ben yma. Yn wedig, mae cneifio, mae paratoi o'n a choi. Mae'n sgiliau, mae bobl ifanc yn dysgu a bydd y gyda nhw am byth. Mae'n bwysig bod nhw'n cadw at yr hen draddodiadau pethau sy'n mynd mlaen yn cefn Wlad Cymru. Ie, a mae'n siŵr o dod yn ôl ag atgofion melus i chi o'r dyddiau pan oeddech chi'n arfer cystadlu? O, bendant, achos mae rai gweud, mudiad y ffermwyr ifanc, dda ni ddim byw hebddo fe, gwyn onest. Sbri a sport, sgeithon ni'n ifanc. Chi'n cwrdd o eisiau gymaint dros y sir, wel, nid yn unig y sir, cystadlu falle ar lefel Cymru, a trefili eisiau gymaint. Mae popeth i gael, popeth i mwynhau, mae rhai gweud. Na, dda ni'n mynd troi nôl o gwbl arno fe, mae'n rhai gweud. A fe fydd Eirios yn edrych ymlaen i gael tipyn bach o hoi ar ôl heddi, fyddwn ni'n meddwl? Bydd yn bendant. Mae di sil ar ôl yr rali wstod yn ddwrnod arbennig. Oherwydd mae'r ddawn sen o eto, felly mae'n mynd yn noson hwyr. Ond bori, fi'n siŵr, bydd hi'n ddwrnod i ymlacio, wedwn ni fel ni. Gewch chi wneud y cynnwyd i hi fori, fe? Falle. Sa'n credu ni. Jim, diolch yn fawr am y sgwrs. Diolch i chi, enw.